Nyob zoo txog cov neej tsa kwv tij phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Ntxhee Yees Tsa, kuv nyob teb chaws Fab Kis teb. Hnub no yog hnub 7 lub 9 hli ntuj thaum xyoo 2015. Kuv yuav muab lub sij hawm ntawm no los qhuas kuv tus Tswv uas yog Vajtswv, ua nws tsaug rau nws txoj kev hlub thiab nws txoj kev pab kuv. Ua ntej kuv yuav los hais lus pov thawj, kuv yuav hu ib zaj nkauj ua nws tsaug, yog zaj nkauj 148 nyob ntawm phau ntawv nkauj. Es yog hais tias kuv hu tsis tau zoo pes tsawg no los thov kom nej zam txim pub rau kuv thiab, tiam sis kuv yuav hu los ua kuv tus Tswv tsaug. Yexus hlub kuv, kuv zoo siab kawg. Nws los pab peb sawv daws, nws theej kuv txog saum ntoo khaub lig, caw kuv dim kuv lub txim. Thaum ub kuv ua dab tau dab qhev, nim no kuv muab tso tseg. Ntxwg nyoog ntxiag kuv, kuv khiav dim plaws. Tau zoo ib txhis tsis kawg. Thaum uas peb tso ntiaj teb no tseg, Yexus yuav coj peb kev, peb zoo siab kawg muaj chaw cia siab. Yexus yuav coj mus thiab. Thaum peb mus txog saum ntuj ceeb tsheej, peb yuav muaj kev thaj yeeb. Peb tsis tshaj tsis nqis dab tsi li, txhua yam Vajtswv pab tseg. Peb nyob saum ntuj kev tuag tsis muaj, yuav tsis muaj kev puas tsuaj. Yog peb ntseeg nws mus li tsis thim, yuav tau txoj sia ib txhis. Tau ntxiv ntawm no mus kuv yuav los hais lus pov thawj. Kuv yuav hais txog ib zaj uas muaj thaum lub 5 hlis ntuj xyoo 2014. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces yog tom qab uas kuv thiab kuv tus me ntxhais wb mus cuag tau nkauj ntxawm saum nws lub xov tooj cua Vajtswv Hlub Peb. Ces thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv nyob Nws Yas, nkawd thiaj li tuaj xyuas kuv vim hais tias nkawd yeej hnov hais tias kuv mob thiab, thiab kuv tsis taus no ces nkawd txhawj kuv ces nkawd thiaj li los xyuas kuv. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces kuv txiv paub txog kuv tus me ntxhais thiab kuv cov teeb meem thiab no ces nws thiaj li nqa tau ib tsob tshuaj, yog ib tsob tshuaj Hmoob es thaiv dab no. Ces hmo ntawd ces nws thiaj li muab tsob tshuaj ntawd tso ntawm xas loov ces nyob hauv ib lub me nyuam hnab zais ces nws thiaj li muab lub hnab zais ntawd qhib kom tsob tshuaj ntawd tau pa no ces peb thiaj li mus pw lawm. Ces ua cas pw pw txog ib tag hmo thaum 2 moos thiab 9 nas this na has ua cas kuv cia li hnov dab tsi los nkag kiag hauv kuv no na yom, nkag kiag hauv kuv ces ua rau kuv tsim kiag dheev. Ces thaum ntawd ces kuv thiaj li sawv los ces thaum ntawd ces kuv mloog kuv lub taub hau nyab nyab tas zog ces zoo li pheej muaj tej yam dab tsi los nkag hauv kuv tej pob ntseg tej qhov ntswg tej qhov ncauj li ces ua rau kuv lub taub hau nyab nyab thiab ua vij ua voog hauv kuv lub taub hau xwb os. Ces thaum ntawd ces kuv thiaj li sawv tsees los txhos caug ces kuv thiaj li muab roj los ntaus cim rau ntawm kuv ces thaum ntawd tas ces kuv thiaj li thov Vajtswv, kuv thiaj li thov Vajtswv pab kuv, pab kuv ntiab cov dab ntawd vim hais tias thaum lub sij hawm ntawd ces kuv yeej xav hais tias yeej yog dab xwb no ces kuv thiaj li ntiab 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 dab ces thov kom Vajtswv pab kuv ntiab cov niag dab ntawd ces ntiab tas tawm tas muaj ib co tshiab nkag los ntiab tas ib co tshiab nkag los li ces ua ces kuv thov Vajtswv tau 2 xuab moos kiag. Ces thaum ntawd ces thaum 2 xuab moos kiag thov tas Vajtswv thaum ntawd tas ces kuv thiaj li mas mloog tau hais tias kuv lub taub hau sib zog lawm, sib zog lawm ces thaum ntawd ces kuv zoo zoo siab ces kuv thiaj li tsa suab ua kuv tus Tswv uas yog Vajtswv tsaug. Tsa suab ua nws tsaug hais tias ua cas nws hlub kuv tag npaum li ntawd thiab nws pab kuv lawm, pab kuv ib zaug ntxiv lawm thiab es nws pab muab cov niag dab ntawd ntiab tawm ntawm kuv mus lawm, ntawm kuv lub taub hau mus lawm es kuv ua nws tsaug kawg li thiab kuv pom nws lub hwj chim los pab kuv ntiab cov dab ntawd. Tab kuv tsis pom nws los kuv twb pom nws lub hwj chim lawm. Ces yog li ntawd ces kuv thiaj li, thaum ntawd kuv tseem txhos caug ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias, hais rau kuv tus Vajtswv hais tias, ua cas koj hlub kuv tag npaum li no, koj pab kuv tag npaum li no, kuv twb tsis muaj ib zaj nkauj los qhuas hu rau koj ua koj tsaug li. Ib phau Vajluskub los kuv twb tsis muaj ib phau li thiab tsis paub nyeem ib qhov Vajluskub thiab lossis hu ib zaj nkauj qhuas koj li. Es yog li ntawd es kuv yuav ua li cas thiaj li qhuas tau koj, ua koj tsaug no ces thaum ntawd ces kuv lub qhov ncauj cia li qhib plho ces kuv lub qhov ncauj cia li seev ib lub suab hu nkauj no ces ib pliag ces kuv cia li hu tau ib zaj nkauj, kuv cia li hu tau ib zaj nkauj ces thaum ntawd ces kuv mloog ces zoo li yeej muaj ib lub suab los coj kuv hu nkauj thiab los qhia zaj nkauj ntawd rau kuv nrog kuv hu nkauj ua ke ne yom. Ces lub suab ntawd mas zoo tas zog mas kuv mloog mas kuv yeej xav tau hais tias, o, lub suab ntawd mas yog zoo tag npaum li no mas yeej mus txog saum ntuj xwb lauj, ces kuv hais li ntawd ne yom. Ces zaj nkauj ntawd ces yog hu li no, ces kuv xav muab hu rau nej mloog thiab. Vajtswv, kuv lub suab hu nrog huab nrog cua tuaj cuag koj. Vajtswv, kuv lub suab hu nrog huab nrog cua tuaj txog koj. Vajtswv, koj txoj kev hlub, koj txoj kev hlub muaj nuj nqis tshaj plaws. Vajtswv, koj txoj kev pab, koj txoj kev pab yuav los tag npaum. Vajtswv, quas koj, kuv thov quas koj, Vajtswv, kuv ua koj tsaug, kuv ua koj tsaug, kuv ua koj tsaug. Haleluyas, kuv tus Tswv, kuv tus Tswv ua koj tsaug ntau. Ces zaj nkauj no ces kuv yeej xav tau hais tias yog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv los qhia rau kuv thiab los coj kuv hu, ces kuv hu zaj nkauj no ces kuv yeej hu puab hu puab ces vim tias kuv zoo siab dhau lawm, zoo siab kawg nkaus li hais tias kuv tus Vajtswv los pab kuv lawm. Ces kuv hu nkauj ces thaum lub sij hawm ntawd ces muaj kuv tus me ntxhais thiab kuv tus me tub nkawd pw hauv kuv hoob txaj thiab. Ces thaum ntawd ces kuv tus me ntxhais thiaj li sawv tsees los ces nws thiaj li hais rau kuv tias, Maj maj es, koj pheej ua dab tsi na? No ces kuv thiaj hais rau nws tias, Es kuv tseem hu nkauj. Ces kuv thiaj li hais rau nws tias, Tsij los nrog kuv hu nkauj tsam ib pliag kuv tsis nco qab zaj nkauj no lawm thiab lauj, tsij los nrog kuv hu. No ces nws thiaj li sawv tsees los txhos caug ntawm kuv ib sab thiab ces nws thiaj li nrog kuv hu zaj nkauj no ces nyob niam tub wb thiaj li hu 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 zaj nkauj no qhuas Vajtswv ces kuv thiaj li hu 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 ces thaum kuv mloog tau tias, O, kuv tsis muaj zog hu los no ces kuv thiaj li mam tsum xwb ces kuv thiaj li zoo siab, zoo siab kawg nkaus li, zoo siab kawg nkaus li hais tias Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv los qhia zaj nkauj rau kuv thiab. Ces tsis tas li ntawd ces thaum kuv txhos caug ntawd thiab kuv quaj quaj thiab kuv hu nkauj ntawd ces ua cas zoo li kuv mloog tau zoo li ib sab tes los plhws kuv taub hau ne yom, los plhws kuv cov plaub hau. Ces thaum ntawd ces kuv muaj ib qho me ntsis ntshai thiab yom, kuv xav tias ua dab tsi ne qhov ntawd na yom, tab sis thaum ntawd ces kuv lub siab cia li qhia tau rau kuv hais tias kom kuv txhob ntshai ne yom, ces hauv kuv lub siab ces qhia tau rau kuv hais tias txhob ntshai os, yog kuv xwb os no na yom. Ces thaum ntawd ces kuv paub hais tias yog uas kuv tus Vajtswv los hlub kuv los plhws kuv taub hau na. Ces kuv zoo siab tas zog thiab los zoo siab tas zog hais tias kuv tus Tswv yeej tsom kwm kuv txhua lub sij hawm, yeej nrog nraim kuv. Es ua Vajtswv tsaug, ua Vajtswv tsaug tsis txawj tas li. Ces thaum kuv hu nkauj tas ntawd ces kuv thiaj li sawv los muab zaj nkauj ntawd sau. Tab sis thaum ntawd ces kuv tsis txawj sau cov suab ces kuv sau cov lus xwb yom, es kuv thiaj li xav tias cov suab ces kuv mam siv cov cim Hmoob los muab cim rau es kuv thiaj li paub lub suab. Ces kuv sau sau zaj nkauj tas ces kuv thiaj li mus qhib xov tooj cua, lub xov tooj cua Vajtswv lub teb ces kuv thiaj li mus mloog saud. Ces kuv thiaj li mus piav txog kuv zaj no rau lawv thiab kuv thiaj li hu zaj nkauj no rau lawv mloog thiab ces kuv zoo zoo siab, kuv zoo zoo siab. Ces tag kis thaum sawv ntxov ntawd ces thaum kuv niam kuv txiv nkawd thiaj li sawv los ces kuv thiaj li piav zaj no rau nkawd thiab. Ces thaum ntawd ces kuv txiv thiaj li hais rau kuv tias tej zaum twb yog uas nws qhib lub nab yas ntawd ces tsob tshuaj ntawd nws tsw ib co niag, nws tsw ib qho niag uas ib tug niag ntxhiab uas dab tsis nyiam no na yom. Ces twb yog uas tsw tus ntxhiab ntawd dab tsis nyiam es cov niag dab nyob hauv kuv lub tsev, nkawm hauv kuv lub tsev lawm thiaj li los muab kuv mauj li ntawd es kom kuv xav hais tias tej zaum yog tim tsob tshuaj ntawd. Kuv thiaj li muab tsob niag tshuaj, thaum kawg ces kuv thiaj muab tsob tshuaj ntawd kaw thiab os, muab tsob tshuaj ntawd rov muab kaw tau ntau hauv lub nab zais ces kuv thiaj li muab nws tso ntawm taw qhov rooj na. Ces thaum ntawd ces kuv thiaj li paub hais tias, o, tej zaum yog tim tus tsob tshuaj ntawd muaj ntxhiab yom. Tab sis thaum ntawd mas kuv tseem tsis tau ntseeg thiab hais tias yog tsob tshuaj ntawd, tim tsob tshuaj ntawd tus ntxhiab ua rau cov uas dab tsis nyiam no yom. Tab sis kuv txiv qhia li ntawd rau kuv ces kuv qhov ntawd kuv twb muab khaws cia rau hauv kuv lub taub hau thiab. Tab sis thaum lub sij hawm ntawd mas kuv thiaj xav tias tej zaum yog tim tsob tshuaj ntawd dab thiaj los coob coob no na yom. Kuv thiaj li hais ntawd rau kuv txiv tab sis nws hais rau kuv tias no tsis yog, twb yog uas muaj tus ntxhiab es dab tsis nyiam es dab thiaj li los ua li ntawd rau kuv xwb no na. Ces kuv txiv thiaj li piav li ntawd rau kuv ces ob peb hnub tom qab kuv thiaj li mus saum xov tooj cua, kuv thiaj li mus noog rau cov txwj laug thiab cov niam tsev nyob saum xov tooj cua, saib lawv puas paub txog tsob nroj uas thaiv dab no. Ces ib tug txwj laug thiaj teb rau kuv hais tias lawv tsob tshuaj thaiv dab ntawd mas nws muaj ib tug ntxhiab uas dab tsis nyiam no na yom. Ces thaum no kuv thiaj li nug hais tias saib cov dab nkag puas tau mus nyob hauv thiab no ces nws thiaj teb rau kuv tias tsis tau, vim hais tias tej nroj tsuag, tej ntoo, tej xyoob, tej pob zeb tej no lawv tsis muaj ntsuj plig ces dab nkag tsis tau mus nyob hauv. Tab sis yog hais tias tej tsiaj txhu lossis neeg no mas dab nkag tau mus nyob hauv vim tias peb muaj ntsuj plig na yom, thiab tej tsiaj txhu los muaj ntsuj plig thiab. Ces tej dab ntawd ces zoo yog ib co ntsuj plig xwb thiab. No ces yog muaj lub cev ces nws nkag tau mus nyob hauv. Thiab nws thiaj qhia rau kuv tias ib yam li tej khoom uas neeg tsim na yom, neeg tsim neeg txhais tes los ces ib yam li muaj lub khauj khaum zoo li lub cev na yom, ces dab nkag tau mus nyob hauv thiab no ces nws thiaj li piav li ntawd rau kuv ces kuv thiaj li mam paub txog qhov no thiab. No ces kuv thiaj li mam paub txog hais tias yeej yog li kuv txiv hais lawm, yeej yog cov niag nroj tsuag ntawd uas tiv thaiv dab ntawd lawv muaj tus ntxhiab uas dab tsis nyiam dab thiaj li khiav na yom, lossis hmo ntawd dab thiaj li los ua rau kuv kom kuv xav hais tias yog tim tsob tshuaj ntawd, kuv thiaj li muab kaw na. Ces kuv cov lus pov thawj muaj li no xwb es kuv zoo siab rau kuv tus Vajtswv uas nws tau pab kuv thiab nws tau los qhia zaj nkauj khuam nws rau kuv ntawd. Thiab kuv cia siab hais tias kuv zaj lus pov thawj no yuav txhawb nej thiab es yuav qhia tau rau nej hais tias yeej muaj Vajtswv tiag tiag. Vajtswv yeej yog peb Leej Txiv tiag tiag, tus tsim lub ntuj lub ntiaj teb, tus tsim ib puas tsav yam, tus tsom kwm peb txhua leej txhua tus thiab. Yog lub sij hawm uas peb muaj kev nyuaj siab ntxhov siab ces yog peb hu txog peb Leej Txiv nyob saum ntuj ceeb tsheej lub npe thiab vam khom txog nws txoj kev pab peb ces nws yeej los pab li. Ces qhia li no rau nej paub es ua ntej peb yuav sib ncaim kuv thov kom Vajtswv pab foom koob foom hmoov rau peb txhua leej txhua tus kom peb yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo thiab txoj kev zoo saib kaj saib lug xwb. Ntawm Tswv Yexus Naxales lub npe, Amees. Ces kuv muaj lus li no hnub no rau nej xwb es ua nej tsaug uas nej tau mloog kuv cov lus pov thawj ntawm no thiab. Es mam sib ntsib dua nyob ntawm lwm daim video. Bye bye.